Hai lamsogo ani channel o. Hingke tini hingke to norok ani thumbnail o nugui saimani tongkhana. Ang mela nainani bagwi thangnani bagwi okhorkha. Hingke leng suka khasi haimani. Hingke tabuk iko dol masani oro rang nahana nai tongo. Bo tini phone recharge khaimani hingke ano rithai tongo ta. Hingke bini oro rang nahana bagwi thangwi tongo. Hingke gari bo maya khongkhe ba bazar thangnani. Tamo hingke to ang ani nogo sigo ani para o. Hingke Telemura o thangnai ta Chakma Ghat o program, o program, sorry, mistake. Wngkha nainani bagwi, mela nainani bagwi. Hingke tamo hor phaikha. Norok logi sama bo thana si kwrwi. Hingke haiphano ang khe no, ang bo nainani muchungo hingke tei norokno phunuknani hinwi, mane vlog khainani hinwi thangnani hinwi uansukha ta. Hingke tini thangkha hingke khwna hangraya da ba, hingke hangrani phungo phano hainai ang nogo, nogo hinwi se tongo, hangrai dino sulu nogo tongya hai wngya berainani serai atwi hinwi. Hingke ang khe vlog khainani bagwi thangmani, hingke ang video bo rwi maya wngwi tongkha hingke ba norokno phunugwi maya, ang bo regular continue khai rwi maya wng tongkha video o. Hingke aboni bagwi belai belai khe nakar sano norokno. Ta hingke sokoi kho tabuk ang rang nainani bagwi thang tongo. Hingke bai malaiwi phunuknai. Ang rang naphina phaimani rang mankha. Bo hailiya cherai rokni yago siri rohor sio. Hingke ta khe gari naisingwi tongo ang. Gari phaikha hingke thanai. Gari yang se phaina. Ta se bazar phaising phaio yang bara saka thangnani bagwi. Hingke bo phaikha khe o gari kiphilkha hingke thangnai ang bazar digi o. Hingke gari phaikha iko norok nugwi tongkhana. Tabuk ang thangsinai bazar o. Station o borok bangwi tongkha pura. Tini jaga da mano maya hamnani sudu sudu lama man glak hai mani khai ang. Ang sta kiri tongo. To hangrani bazar ya da ba jotono saimano. Tereno tini bwswk khe jani borok bangno hamnani sudu jodi lama maya hinkhe ang le tini ma tongrokha gari bai ma thansinai. Emne bo ang tamo sanai aswk borok bini nogo hinkhe lama kuphungjago hinkhe hamnani bagwi to chai tongnai ang bo. Hinkhe norokno je train phaikha hinkhe phunuknai bwswk borok bang. Hinkhe tabuk ang o jaga saichung sep seleui tongkha. Hinkhe video rok kisa naigana. Norok bai malainai train phaiphuru. Rok biyang jani hai amtwi rok tonglai baio train station o naidi. Kun sini andra gundra. Bonta nak sini na. Ano kebo siniya. Guys. Kaisa kusu je sina sina sina. Hello guys. Welcome to Boroni. Your channel. Boroni highlight rok se boro ajagam ting tong laio. Ang o jaga haiman se bongno nugwi riphai borok sopai rw. Bye bye. Jao. Mwkhara rok, pura badam ni rok se mo phaltu rok. Oi, nong bepare ang kok kaham kaham sai tong do. Pura, pura phaltu si borok. Ekbare borok bai khe bwrwi rok ta kaijak do. Je borokno je sin tongnai rok, bong contact je tongnai rok, borok bai tei hamjak tongnai rok phano ta kaijak di borok bai khe bo. Sidan berai lai mas tong borok. Hingke tabuk phano train phaiya kho. Tini kisa late tongo, 2:30 ni upor, aphuru se sokphainai oro o. Hingke borok bo aswk kheno phairok phairok wngo, bwswk jani bo bangno saisimaya kho. Hingke ang to tabuk sab salo sokha o jaga o tongmani, hingke tabuk borok phai phai rwui se kisa phano kok saui ya khwnwi time katirwi ton tonio. Hingke kok sana bo, kok sachungnai bo borok se kwrwi, hingke tamo khai tongkha video naio hayungo amtwi wng tongma nangma se. Hingke tabuk borok bo thangya rikha hingke. Haikhe tabuk, tabuk sokphaikha naisingmang naisingmang hingke ang dol masa bai malai rikha. Agi ni chini classmate. Hingke aswk din pore malai laimani bwkha to tongthok kano motamoti. Ang khe uansukgo tei dol rok bai tei malai glak atirok hinwi chini classmate rok bai hingke. Haiphano bobo tini ah jaga thangnaio ang je jaga thango ayang digi thangnaio bobo hingke malai ri rikha. Hingke tabuk train haikhe naidi borok bwswk bang tongkha nokno nuknai. Naidi, o ayang paithak tor tor borok. Yang bo borok bangsuka. Pungmani khorang se kisa jaga khwnao, ta phano sopaiya kho. Tei khaioi khaisima khaisima jaga ma khe bahai khe bo chini bike khuluk thanga. Obo se naidi chwng ticket tanya, ticket check khai phai khe manjak kha tini rang dila nangkha, fine dila nang sinai. Manjak khe manjak kha, ang bo kiriya. Ma leng thaka yak yak khuluk suka ang khe tei tini jaga manglak kha, hap manglak kha, ni aswk borok bang, aswk borok bango. Hingke tabuk thanai, not nai tongdi. Telamura o sokphaikha tabuk. Mane station o ta Telamura thangnani bagwi gari kwthar. Tini pura late wngkha train, tabuk koita baji tong? Mo 4ta baji maikha. Mo tabuk sokphai marokha tini. Hingke tabuk Telamura thangwi norok dress manwi. Kha, Telamura o bazar o hingke tabuk kisa komla rok paigana, phol phokla rok haino naigana. Komla rok haino dam wngmani o jaga o ma swng naigana oro khe bwswk hin. কমলা কেজি কত কাকু? কেজি না, এটা আলি হিসাব। আলি হিসাব। চারটা 60 টাকা। এটা নেই? আর এটি হলে? এটা 30 টাকা চারটা। আর এটি হলে? আর এটি হলে? Apple rok tamsing komo komla rok pai phaikha. Hingke tabuk thangsinai. Khira se tubjak liya la sayang tong ano hinwi he tong situ. Yang sokphaikha. O sakhe nang muina uju khayo. Hingke aswk jora no ani vlog mwthajak sinai, next vlog nainani bagwi ready tong. Next vlog o to mela gurung thangmani nuknai norok. Ang to mela nainani bagwi phaio, hingke vlog onek logwi thangnai, amoni bagwi ang omo alada alada khaisinai hinwi uansukha, hingke aswk jora mwthajak sinai. Bye bye.